Mioyen bons, bonjour à tous. Bon, je commence par bonjour à tous. Mioyen bons. Tshiluba Express tshitupa tshitanu. Tshiluba Express cinquième partie. Nous continuons avec le Tshiluba Express. Tudi tutungunuka ne Tshiluba tshia lukasa. Tshiluba, c'est une langue parlée au Congo. Tshiluba ng'umue wa mua wa miakulu idibu bakula mu ditunga dia Congo, RDC. La leçon d'aujourd'hui, la maison. Dilongesha dia lelu, nzubu. La maison, nzubu. La toiture, musonga. Le mur, bimanu. La porte, tshibi. La fenetre, dididishi. La cuisine, tshikuku. Le WC, anyi toilette, nkumba. L'escalier, tshibandilu. Je repete, ndi ngambulula. L'escalier, tshibandilu. Le WC, anyi toilette, nkumba. La cuisine, tshikuku. La fenetre, dididisha. La porte, tshibi. Le mur, bimanu. La toiture, musonga. La maison, nzubu. Tudi tubanga ne bintu bitutu nabi matuku onso. On commence avec tout ce qu'on a autour de nous. Donc on est dans la maison. Tudi mu nzubu. Ndi mumanye bua lelu ditushikidila apa bua kuya biteketa biteketa bilondeshela binudi bangambila. Nuangambile tudi tuya lukasa mais tudi tuya biteketa biteketa. Ke bualu kayi kabidi ndi musue kunuambuluila dilongesha dia lelu. Donc d'après ce que vous m'avez demande, je vais aller tout doucement pour comprendre et pour écouter. La leçon d'aujourd'hui, la maison. La maison, nzubu. La toiture, musonga. Le mur, bimanu. La porte, tshibi. La fenetre, dididisha. La cuisine, tshikuku. Le WC ou toilette, nkumba. L'escalier, tshibandilu. Musangu wa ndekelu, la dernière fois. L'escalier, tshibandilu. Le WC ou toilette, nkumba. La cuisine, tshikuku. La fenetre, dididisha. La porte, tshibi. Le mur, bimanu. La toiture, musonga. La maison, nzubu. Voilà pour aujourd'hui. Tuashikididi apa lelu. Vous pouvez aller voir les leçons précédentes sur YouTube, voir Tshiluba Express. Nudi mua kuya kumona bitupa bia malongesha mashala mu YouTube, Tshiluba Express. Udi utekamu Tshiluba Express mu YouTube. N'oubliez pas de vous abonner sur YouTube, c'est gratuit, pour bien suivre les leçons. Kanupu muoyi bua kudifundisha ku YouTube, kabena bafuta to, bua kulonda bimpa malongesha mashala. Ndi ngambulula, je repete, n'oubliez pas de vous abonner sur YouTube, c'est gratuit, pour bien suivre les leçons. Kanupu muoyi bua kudifundisha ku YouTube, kabena bafuta to, bua kulonda bimpa malongesha etu a Tshiluba Express. Au revoir à tous, nuashala bimpa bonsu buenu. Mema wenu Mamu Ndaye.